Ad nuɣal ar tezlit-ik, donc la plus connue, mačči une des plus connues, teqqar la plus connue, refdeɣ tabalizt. Donc akka tura attan qrib 5 imelyunen n tmuɣliwin i tessaweḍ di Facebook. Donc tizlit-agi, yeɛni d timuɣliwin kan, uma ayen i sellen imdanen, neɣ ayen i di YouTube, suref-iyi. Yernu, YouTube. Yernu tabalizt, wissen ma d timuɣliwin-agi as-d-yazgin, axaṭer ur tesɛi ara lklip. Akken d le son kan i yellan. Ilaq ad as-txedmeḍ. Ad as-txedmeḍ, c'est pas trop tard. C'est pas trop tard. Llan aṭas i s-ixeddmen akk akkagi, les images et tout ça, sɛeddayen-tt-id i yiman-nsen, nekk ur xdimeɣ ara lklip. Mi d-teffeɣ akkenni, ur s-xdimeɣ ara, teggar-at anda ayen teqqim. Mais akken, baqi xas ulac lklip, am akka d-tenniḍ, xas ulac lklip, mi sellen-as medden, tleḥḥu ar tura. Telḥa mliḥ, tagi gar tezlatin i yeqqimen akk deg wallaɣen, tagi meẓẓi meqqer, qcic meccuc, ssnen-tt akken ma llan tagi. Donc tizlit-agi tesɛa akkagi kra n lmessage neɣ kra n wacu tebɣiḍ ad tesɛeddiḍ deg-s, neɣ ahat message caché, ahat kra unamek uffir neɣ kra? Am uffir ur cikkeɣ ara, axaṭer meḥsub imeslayen banen, atan tettmeslay-d akka ɣef uguren n ṛṛwaḥ, ɣef lebɣi n ṛṛwaḥ, meɛna daɣen uguren-is, axaṭer yesɛa uguren, nekni abeɛda, i tmura-agi-nneɣ, ilaq-ak lekwaɣeḍ, lviza, wihin, tawaɣit. Voilà, tewwi-d akk akkagi, mais ɣef ṛṛwaḥ, atan tineggura-agi yuɣal ṛṛwaḥ-agi iserreḥ, bɣan akk medden ad ffɣen. Mais daɣen teɛǧeb-iyi lḥal, axaṭer ula dagi ma ad tt-id-sɣenniɣ dagi di tmura-agi n lɣerba, safi normalement, dayen ruḥen medden, mais quand même ḥemmlen-tt. Baqi, Ah ouais, c'est la nostalgie, tesmektay-d. Mi s-yesla umdan ad iccarrew tin. Nesɛa attachement ɣur-s tina weḥd-s. Dɣa mi d-nettmeslay ɣef usentel-agi akk n ṛṛwaḥ, lɣerba ar taggara, tuɣaleḍ-d daɣen ar usentel-agi di tezlit-ik taneggarut, tesɛiḍ donc Dihin Axir. Tinna d-yeffɣen YouTube, tinna tura teffeɣ-d akka am tagi medden ɣef lBataclan, meḥsub ccɣel d tuɣac ara yilin di l'album d-iteddun. Donc Dihin Axir, ama d-nini, c'est un single. Telḥa mliḥ, teɛǧeb mliḥ i lɣaci. Tinna atan d ugur-agi, atan zik, i lweqt-nni n tbalizt ma yehwa-yam, amek akken ad d-nini, medden akka, ilmeẓyen, neɣ bɣan ad ffɣen, bɣan ad ruḥen ar lɣerba. Meɛna yewwi-d Rebbi tineggura-agi, yuɣal atan am akken yella di tezlit-agi, dɣa ad d-nniḍ Dihin Axir. Ibeddel cwiya lḥal, tura yuɣal d imawlan i yettenkurajin arraw-nsen akken ad ruḥen ar lɣerba. Yettenkurajin ad ffɣen, d tidet. Voilà. Donc, tizlit-agi akken kan ad k-d-iniɣ. Nekkini xaṭer wwḍeɣ-d ar dagi ar lɣerba 8 wagguren ayagi akka tura. Après, twalaḍ le sentiment-nni? Mazal-iyi d tajdidt, mazal-iyi s l'emballage. Twalaḍ ma d-taweḍ akken i sin wagguren-nni imezwura, les 2, 3 mois, sin tlata wagguren imezwura, umbeɛd ad tebduḍ ad tesɛuḍ akken un sentiment, ad tesɛuḍ isteqsiyen deg yiman-ik, ad s-teqqareḍ, wissen ma wwḍeɣ-d, wissen ma yella bien, wissen ma ad tesɛuḍ akken les sentiments. Nekk akken kan i ttawḍen, yewweḍ-d la période-nni, tallit-nni n yisteqsiyen akken i tdawar teqqareḍ, dɣa tessufɣeḍ tizlit-agi, ufiɣ-tt-id di YouTube. Akken kan ad uɣaleɣ, cfiɣ yiwet tikkelt ffɣeɣ-d syagi ttṛaǧuɣ lbis ukessar-ihenna, xedmeɣ dɣa les headphones-agi, selleɣ-as, yewweḍ-d lbis-nni nekk ad ttruɣ. Ad ttruɣ, ad ttruɣ, akka selleɣ, akka ad ttruɣ. Yewweḍ-d lbis-nni, ḥebs-d, kecmeɣ akka s imeṭṭawen. Yeɛni, à tel point que la chanson-nni, tizlit-agi, Dihin Axir, que ce soit le clip-nni, que ce soit tizlit-nni, la musique-nni, aẓawan-nni, les paroles-nni, ben, ça touche le cœur, c'est tizlit-nni tekkat s ul. Surtout ma tiliḍ akken la situation-agi i k-d-nniɣ, akken kan i d-tewwḍeḍ, ad steqsayeɣ wissen ma yelha, acu i d-yewwin ar da, acu xeddmeɣ dagi. Ṣaḥit. Amek i ǧǧiɣ tamurt? Akka, ṣaḥit ɣef tnigit-agi-inu, mi d ṣṣeḥ, tineggura-agi, meḥsub dayen, tekfa tmurt. Win ffɣen akk, ad tteffɣen akk medden. Ma d tizlit akka, ula d les commentaires de YouTube, aṭas n medden akkagi i d-iqqaren am akka d-tenniḍ kemmini. Ṣafi, tḥuza medden, axaṭer daɣen d tamɛict-nneɣ, d tidet, d ayen nettɛici akka tura akka. Voilà, c'est véritable. D ayen yellan deg tidet. Tanemmirt, nuɣal-d kan ciṭṭaḥ akkagi akk.